baanda ya rais Azali harenge ze mamlaka za ho Umoja wa Afrika, pvanu apvaha yo mahafala ya kaza ukifu, wandru warohao na hwenda na undjia, nge ngari mwishioni inamna randzi nda harumwa le jumba la Umoja wa Afrika, inamna larengwa neze délégation mbali na mbali ikao ndo zanguha harumwa le bara la Afrika ha udja harumwa le daho kuu laho Umoja wa Afrika. Namyeshi. كانت الزيارة، قلت له على روحك، الصح أنا نسيت، وقلت له صمت عليك، راه ما خرتش حاجة، قلت علي غادي. Like the vantage point. Hama nde namna ramwambiyani, zinu nde ze lera wizo wizo Rais Azali Assoumani yarenga ze dhwamana ya utranguliya Umoja wa Afrika. Zenyi jumbe mbali na mbali ngizo rahandzi dahunu Addis Abeba, mdji wa yezi waho Umoja wa Afrika. Kapvatsi shaka, ze dakika nda zinu izo, Rais Azali, جمهورية القمر الاتحادية الإسلامية. Kapvatsi shaka. Ni wakati huo huo, rais yarenga ze dhwamana. Wakati nda uwo, makamu rais wahe le baraza la mawakala, randzi dahunu, daho kuu harumwa Umoja wa Afrika, Rais Azali Assoumani, zila washaka harenge ze dhwamana, wakati nda uwo, ze impressions zaho ngozamba hudja. Marahaba, bwana journaliste. Ukaya wo wamba ufanya rabu zi déplacement, ta uja Addis Abeba, ujo sherehi hafla ntukufu mabeni, mana nsikira amba ka kila Mkomori, aja si wamba Mkomori, leo lazima nafurahi, ahika harumwa i daula, amurumsha mwa i daula, na hika dans l'opposition, lazima ndo afurahi, mana furaha nkuu ndeyinu, kara karifikira uzamwa indjozi, mba yatsoja Komori, leo tsasi rinamo, rinamo, na nguvu za mwili ritsona i Union Africaine, ha i daraja zao zontsi pia, na haya izi ntsi 54 zayo, zontsi pia jumliha, aomba confiance urais watru, Son Excellence Azali Assoumani, aombe uaminifu, yo tsi kaza ja tu bure, mana mamotsa mone fetre, Komori, harumwa ulipwavu wa ardhi, yo ngatiti, harumwa ulipwavu wa wanadamu, wasi washashi, karapara ta milioni 1, lakini muono msubutu wa izi ntsi 54 za pva utukufu, intsi yatru zinkaza ja bure, pere ipvo Son Excellence Azali Assoumani, le pvwashilwana ha juhudi zahe, na hautsaha usalama, odalori msho wede mbaba, otsaha amani na usalama, pene sécurité, tsi tu basi we mbaba wa utsanganyisa, pia ruono rashuhudi, namna ikwamba datsanganyisa pia ya matsiwa ya Komori, yo de namna ikwamba ne asabika mwe discours yahe, hautsaha tsanganyise izintsi za shafriki pia hususwan, ndezilo na taabu zaidi zaidi. Marahaba, bwana bibi makamu rais, marahaba, tsidjibiwa halisi, ngarendeleao pvwadzima, hangaliya wiyo, e namna le daho lilio. Mr. Minister of Defense. yatru. Hama de namna ramwambiani, ngaridjihundrao wakati unu randzi nda harumwa le daho kuu la Umoja wa Afrika, wakati ikao Rais Azali Assoumani, dakika ntsashi pvanu, hathubutishiwa yatrangulie Umoja wa Afrika. Ye hutuba ya Rais Azali Assoumani ika hutuba yakaya ndjia harumwa ye amani, ne ze faliki ikao ndizo yarengao ye jukumu. Makhsus hakubali ze hazi ikao Macky Sall hazitrendeya. Hakubali ze hazi ikao Macky Sall hazitrendeya. Na haono udziro wadjau hakuu ukaya ngudjo shinda yakingiye ne nizo Macky Sall yafanya. Izo zontsi pia ngazi wonesao uka leo ntsihu ya idi hama de namna commissaire yazambao. Commissaire Mohamed Souley Issa. Katebo ya histoire ya Komori. Wakapvo wahundra bahati, wakapvo building ile 6 juillet. Kapvo sina hundre bahati inu, waka Komori kwenda zaka za reme dunia. Kapvo djo wafikiana ne siasa Azali, kapvo djo wafikiana niyo. Sha leo shinde fahari wa hena Mkomori, yakubali ka Mkomori hapvo. Hazithubutisha he namna yinu Mohamed Souley Islam yaka leo ye Komori ipepea harumwa le bara la Afrika. Kalitsu pepea bahi ha mahiyo na kiyo. Ho ututu wahe ntsi, ho ushashi wa wanadamu, ho usikini rilo nao. Umoja wa Afrika wahakikisha ya ukaya ntsi yontsi, na ike ntutu, na ike na wanadamu washashi, na ike masikini, ngedjo udjo utrendeya. Hauka ngari wasiwao harumwa ye orodha yaheze ntsi 54 ikao leo ngizo harumwa le bara la Afrika. Rais Azali leo hakubaliwa uka rais wahe Komori. Iyo nde Komori ndiyo yahundra. Ye Komori ihundru leo. Iyo nde maana wa Komori wontsi pia leo walio hundani, walio pvondze, randzi nda hunu Addis Abeba, wadungao yaka zinu ndjema, no ungwana wa kweli, wo ungwana wahe Komori ya leo. Wasaya ngwadjo hamba, enga ridjoka uhundra hindri? Enga ridjoka uhundra hindri? Kapvatsi ndrongoo ridjoka uhundra eka tsi nde sheo. Luka, ngasi ntsi, ngasi ho tengweni. Ngarienshio harumwa tabu, hama nde namna wandru wendji waenshio harumwa tabu. Be sho zahatru zitriya ganda harumwa ze tabu. Sha iyo ketsutsongeza rike leo, rike karika ho tengweni. Ngasi ho tengweni. Ye furswa yanikiwa ye Komori leo. Ye furswa nkuu yanikiwa ye Komori leo. Furswa ikayao iriholo. Iriholo. Hodjumwa izo rafanya pia harumwa ye maha 46. Ye maha 46 ya ungwana wahatru raurenga. Baisho ngapvo zindji zaredjei dingoni, lakini ngasi wangwana. Yo mengoni mwa ezi alama zionesa uka oungwana wahatru rauhundra. Tarehi 6 ya juillet mahashimu, na 975, ya apvaha maha 46. Rihundru hau karidjahundra, rihundru hauka leo karidjatoka ho tengweni hunu leo. Rambe ngarirumao Umoja wa Afrika, enge rika warumwa. Owazee wahatru warifanyia zindji. Dja zinu zafanyiliwa zahantsiwa pvanu. Dja zinu za mbaba Mandela. Izo hawaniya i Afrika. Djo wazee wahatru wo wawaniya e Komori. Wawaniya e Komori leo rihundru. E Komori nge ipepeyao leo. Narienshi. Media. You cannot record here. Here. Yes. Bwana waziri, bwana waziri. Tsikandza nirenge ze impression zaho handani. Ye huzirenge namnadje? Marahaba, ma, mndru subutu yambe uka, wale Komori ka urenga uhuru wa nyumeni, leo. Ukaya, rika apvo, ngasi apvo, nasi na wendji. No leo, le Afrika pia. Ha ushahidi wa ulimengu, ka wono ke secrétaire général wa Umoja wa Jumuiya Madola. Jumuiya Madola waka apvo. Wanikiwa urais wa Afrika wakati kawo ye mihima ketsi mishashi. Ye mihima ketsi mishashi. Irudi mihima midziro. Kawo, baisha tsikidini, ye rais yatsungulwa, lazima abale majawabu harumwa ye mihima iyi. Na yeye harumwa ye hutuba yahe, kapvatsi hata ndzima ya uwazi. Yapvo, mara sa tsena rais Azali ndo kaonesa wo ujuzi ngome. Ujuzi ngome wahahe. Wahahe. Hatsanganya, utsaha mashawiri mwafaka. Zena mna sa zitranziani, mashawiri mwafaka wahe mihima yo ndani, na ukanda eno wananya wahe bureau, ne Commission africaine, hautsaha mihima, hautsaha majawabu yahe mihima mipvaji. Na we mihima iyo, iyo muhimu kabisa kabisa hoka, hama, ngapvo uhara wa twauni, warema ulimengu kamili. Warema ulimengu kamili. Ngariwonao harumwa baadhwi za ntsi za Afrika, ye ndrongoo yaho ugaidi, terrorisme, utsiwona no, noendjeza kotsi punguza. Ngapvo ntsi yamba ukana kusa de sere. Ngono, ngapvo umuhima mtsu mama. Ngaronao, ze taabu zalihani hawa, baba dilo yahe hawa. Auke kare ndo hamba na tsuangalia Mozambique, ikao ni majirani wa. Ze mvua zikana mvu, zimenye kabisa, pvanu zamba pvanu, zaidi ya 80 000 wana, 80 000 wana kwatsusoma. Eze mvua heli zamenya, zaranganya, zamenya tapo. Yapvo hata mahala ka utsena. Eze mvua heli zafanya zamenya ze pont izo, yapvo hata ngapvo, kaka wanoka madji. Donc, mabadiliho yahe hawa wadjau yo mihima. Mihima mihuu, na apvo harumwa ya Afrika, umuhimu wahe mabadiliho. Nahe hawa apvo rihwao, rais wahe daula ne waziri ulona ulanga apventsi. Apventsi. Apvo nge, hakika furaha na raha harumwa eze roho zahatru, sha wadjau, amuhambiyo kaya umuhima kautsi mwangu. Kautsi mwangu, na rais wahe, amwamini kautsi tekeleze zahe dhwamana, mana ye udjuwa. Marahaba. Mdungu ze kalima zahe mkalimani wahe sirikali randzi dahunu, jumuiya ya Afrika haonesa ye namna rais Azali Assoumani ye namna omdzo yadjoka hurwawa. Zo zontsi pia ngariomba Mwenyezi Mungu mtukufu ridje rimhashirisheni ha upveza matso mwindji leo, hauka ngaridjo ukaza zindji zahamba leo ho djumwa, e baraka nkuu ya faliki ye Komoro. E baraka nkuu ya faliki ye Komoro, ndo udzima waho umoja wa Afrika, wo leo wathubutisha uka rais Azali Assoumani ngutrendeyo. Yapvo yo nde Komoro. Oui, mon colonel. Ah, what's up? Attention, je suis en direct. Oui, ça va. Ça va, ça va. Ça va. Félicitations. Maintenant, il faut travailler. Avec le ministre de la How are you? I was going to hold you. It's coming. It's about, I mean, you're celebrating. They need to open up their finance. That is good. Ele foto lahe Komori ngalidjo ndjia pvanu pva rais. Docteur, docteur, docteur. Oui. Monsieur le maire, tsandrenge ze impression zaho. Ze impression zaho par rapport ya heza lawana. Ah oui. Wende mze, wende doyen wabaliya ye délégation hunu. Eze ndrongoo zipviri namnadje? Zibaliwa, ridja, président Peter Kapatima na wayi harumwa siku, siku di kwambo ya leo ili. Nako shimwesi mfaume wa Afrika ya tukuyesu. Hatujuu sho she shilipo. Komori hatru sho shilipo kashina mpaka. So, kwa zio zadunga, indépendance ya tubeni, ini du. Wa opposition wakamba uka zinu tsi ndrongoo mkinishiha. Tsi le opposition kono watu, hata watsa kozwa wanu wakale, otsi jibu abo na hala wanu liyo. Ewa, ewa, kudjaka zwa pvanu na kaya. Kashi waka halili, uka balance. Haba wa stop. Jibu wa mse. Naam, naam. Non, non, moi, j'ai sherehe, nike pvadzima na président. Sasa risha sontsi yatru, Wangazidja, wa Mwali, wa Ndzuwani, siki ba wa Maore, wana wasi na Europa, Europa. Rike pvadzima sha Afrique. Loriyese baso ma Africain, lokani Maore yatru ya bavuni ba Farantsa. Lokani wa Farantsa, be o ma Africain kabla ka Farantsa. Donc, on a un monsieur, on va voir cette expression. Ah, wewe impression yako ili? Ah, kapsi, raha, raha na leo. Ka ntsi yatru renge uhuria. Mena maha 46. Na sita hau na mfukare. Ino bientôt minane. Minane, aha. 48, mois de juillet, nge fanya 48. Kura renga indépendance. Mon ami. Ulio ntsi nyengi, mkura na wasi warenga avant ya wasi indépendance, lora djara para isha ba shino, Komori mengoni mwa zintsi ntiti, harumwa unadamu, na harumwa superficie, dja rutsangulia ya Afrique, yo raha na furaha, awonesa amba, alhamdulillahi, wa warenga indépendance, na wasi radja leo, ni itwama nge ipvapvo ya ushinda udjusa ntsi yatru yende mbeli. Pvapvo ngeri miyao, wandru wasikane miheno, be iyo nde ndzia moja tu kapsi yangina, sipare wandru wahadalana, ndzia moja tu idjo ripvinga harumwa uwaswili, harumwa maendeleo, usikane miheno, mana karina udjuwa rike pia wakati moja, be iyo aliyo, rikubala mange, wandru wasaidie zifikira na namna tushinda twasili, malazi Mwenyezi Mungu. Ye hutuba ya raisi, huiwono namnadje? Ah, hutuba shivwa mana, mana hutuba itsanganisa ya Afrika, itsanganisa ya dunia, iwonesa idjirma ya ihazi na imndru aliyo nayo, pvapvo ngeri na twama amba na zangina na zangina, Mwenyezi Mungu atsorisaidia zindrongo zende mbele. Na Monsieur le Maire. Ah, hutuba, wami, kweli Mwenyezi Mungu ishangaza. Ishangaza. Mana, zungwa, zungwa bali nyingi, swafi sako, je veux dire, président, hanazo shifanya. Imana ya pvandziha. Atushe domaine pia. Ya hanga, ya jibwa na, ni wakati arenga mrongo. Kabla pia ka fanya kwa bale, yahe, atsari, wana hane wa bwezuzi, daila. Na sopele ya, mwezi kwa ladze, kwa rwema. Ile tuko dibofu. Shu silamu, shu binadamu, shu nanya. Ile hutuba ya handa hadisa na mnene. Na zaluka bo. Atsa dele, kamwe haka leka, yes, kaka, atsa dele, kamwe zintsi zola spao. Nge lazimu ya ridai, harumwa ze ndzaya, hama nde namna ya zionesa pvala ze ndzaya, zende mawe dunia. Kadidala, kadidala, kadidala. Kadidala. Ah. Adjo kona wayo. Non, tu peux vite fait. Vile fete. Vile fete, siki. Aba banga mi makini wali ho, monsieur le doyen, wa baze nungozi vile fete. Ah, fundi engona bio. Coordinateur. Naam, engona bio. Handani ngarishukuriao Mwenyezi Mungu. Ora waswili daraja inu. Leo radja raka uhentsi, raisi wa hatru. Raisi wahe djumbu yahe Afrika kabisa. Mufahari mbura hu. Ukantsi zintsi zidjwandza wahundre daraja inu. Kwadja iparisa. Nende hata ruhumu. Onesa uka hana maraisi azonesa ukaya. Inu bahati nkuu ya onesa ke demokrasi. Ndiyo harumwa Afrika. Nano kamna intsi mtiti. Hama de Komori leo hadja harenge makamu yanu. Ndjuka rumisa ye Afrika. Intsi harumwa hutuba kwa mwana kabisa, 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 haukaya hatushe emiva yontsi pia. Nani, haonesa ubinadamu hayo ukaya, pvanu katsudjaki wahe Afrika kamili, sha haonesa de dunia. De dunia. Ah, indini. Wakati ya kautsa haukaya narenge 2 minutes. Une minute de silence. De silence, ho wananyasi waonana le gafa la Turquie. Na Syrie. Ah, na Syrie. Akaonesa kaya, apva mitsi wahe Afrika bahi. Na pvanu ngamina upviza matso, wahe dunia kamili. Apvo nge Mngu ngudjo mnika ushindzi, ezi dhwamana waikao ndo udjaheza na ngelelo. Mwenyezi Mungu yamwaswilishe. Kontsi harumwa emiva waikao ndo ya indjia. Handje emiva yahe amani. Haonese emiva yahe zindzaya. Haonese emiva uka lelo Afrika. Ilazimu uka yona ze potentiel zontsi pia. Yona ze richesse zontsi pia. Ilazimu ke lelo ngarendao na udjikenga. Rirenge ze richesse izo. Rizitransforme harumwa hunu hatru. Rizihentsi hunu hatru avant ya uzibalia. Kuna mana nundo djina dalira. Rahuze runde économie. Haonese umva wa mdrumshe, uke mdrumshe lelo ngena place nkuu. Oyizo mdru mkuu harumwa le bara latru. Na ndo kaya harumwa économie yahatru. Lazimu urenge funvu kuu. Randzi ndo ulela, randzi ndo usomesa, randzi nde mdrume, hata dje onda be ya unisaka, ilazimu yasaidilwa kabisa kabisa. Haonesa ye problème ya Palestine kaya, udjo renga problème iyo, yafanya hata ye Palestine na Israel, zike ntsi mbili ikao Jérusalem, idjo kari capitale. Apvo nge hatuje ni pvantsi pia ngarishukuriao, Mngu ngudjo mnika ze baswara, insha Allah. Ze dhwamana yazirenga zinu, aziwaswilishe avant terme, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Marhaba. Apvasa ndo rikazao okifu holiho nde ezalawana rikaze kifu pvanu na uomba ridje rimnikeni windji wa maelezo hosoni. Marhaba.